Nkosi yomhlaba. Yes. Ngikhule dlala ama-top, manje ngifuna ukuya top. The black star ukhanda iflop, isikhami isikho vele uvuma iminiko singathi disitayela ngisayijongo vele siphila ngesono nxa ithemba ungalahla lusebenzi ungala bangena ungasabi vuma ingozi yehlabathi nxa iphusha ungabana ngoba sonke siphila ngesono. Hayi ntwana faka umoya, hayi ntwana faka umoya, hayi ntwana faka umoya. Ngiqala ukubamba ipeni, I get a lot of pain. Konke kuphendukile sin ngoba ngithola ama-blessing lesson session just phezulu imission ngatatazeli phela amandla endoda wapheli bayakholika abayitheli phela nami ngifuna imali eningi dala isiphethephethe dala iningi lethe iphethe ngiphela iflow writing ena-flow kusho isibani ngifune izikhami ngifuna kusho isibani nginuke ma Nkosi yomhlaba ntwana.